Temen lu udah pada main, lu berarti lu masih main baik. Eh bang, kayu gelondongan, kayu cendana, pagarnya kawat bang, tulangnya besi. Abang sama rombongan dari mana mau kemana bang? Lewat di mana bang kudu permisi? Oh jadi ayah kudu permisi sama abang? Lah iya bang. Eh bang, umpama ibu seorang keramat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayah beserta rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh iya. Bang, ke kampung keramat beli kurma, tapi matang dibawa lari. Hormat abang ayah terima, tapi mau apa abang datang kemari? Waduh. Jadi abang belum dikasih tahu bang sama juragan abang? Ya belum bang. Eh bang, lantaran kelapa buan, ayah petikin buah kenari. Kalau bukan karena perawan, kagak bakalannya nih ayah bawa kemari. Ujung buset. Lu datang jauh-jauh lantaran perawan bang. Emang di sana udah gak ada perawan bang? Lah iya bang, masa nenek-nenek? Bang, nenek-nenek sini jatuh banyak bang. Bang, ngomong abang kemari datang-datang jauh-jauh nyari perawan. Emang nyari perawan siapa bang? Perawan siapa bang? Perawannya Safa. Neng Safa bang katanya. Neng Safa. Iya. Bilangin majikan lo kalau ngomong yang benar. Yang namanya Safa di sini banyak bang. Tukang bakso di pojokan anaknya namanya Safa bang. Masya Allah. Neng Safa anaknya Pak Haji Rohmat. Neng Safa anaknya Pak Haji Rohmat bang. Masya Allah. Bang Haji, ini bener rombongannya Bang Haji? Wah, ini berarti rombongan Bang Duit dari Wetan itu ya bang ya? Iya bener bang. Masya Allah. Bang, beli jambu kelutuk di pasar Minggu bang, warnanya merah bang, udah pasti mateng. Mata ngantuk lama menunggu, kirain abang-abang nggak jadi datang. Oh jadi abang udah nungguin kita-kita bang? Lah udah bang, nih orang sekampung bang nungguin abang dari belum subuh. Masya Allah. Maklum deh bang, perjalanan jauh. Ayo maklumin deh bang. Lagi juga bang, abu-abu mobil sedan, mobil Impala sungguh menawan. Biasa kan bang, ibu-ibu kalau udah pada dandan, kagak mau kalah sama perawan. Bener banget bang, kalau itu bang. Bang, terus, bang, beli labu bakal dagangan, jatuh terkena ke tengah lumpur. Ibu-ibu cakepnya kalau mau kondangan. Betul bang. Kalau di rumah bang kayak kucing dapur. Masya Allah. Bang, ini mohon maaf nih, saya mau tanya, apa calon pengantin perempuannya udah siap? Nah itu dia bang. Itu dia bagaimana bang? Bang, dari naik kereta ke Buaran bang hari Minggu bang nunggunya lama. Orang kata bang anak perawan bang udah nggak sabaran nungguin bang malam pertama. Masya Allah. Jadi itu perawan udah nungguin malam pertama bang? Lah iya. Lah kalau kayak begitu mah bang, orang Arab pulang ke Arab pakai celana gantinya kain. Kalau di sana udah siap, di sini udah siap. Bagaimana kalau kita segera nikahin? Iya nggak bang? Iya betul. Ya ntar dulu bang, roma-romanya nganten yang mau nikah abang yang ngebet banget bang. Lah tadi katanya udah siap. Tambah satu. Bang, beli semangka di pasar Mampang bang, beli 10 berat bawahnya. Soal nikah bang soal gampang, apapun dengar syarat-syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya? Lah ada bang. Kira kan ada syarat mau masuk bayi kita. Lah enak banget bang. Bang ya, saya jelasin bang. Neng Safa bang anak Betawi asli. Hati-hati kalau ngambil anak Betawi. Saya jelasin nih. Neng Safanya anak kesayangan Pak Haji Rohmat. Dari kecil di sekolahin, tidur diselimutin, apa makan bang disuapin. Udah gede udah cakep kayak gini, abang mau hingga gitu aja. Lah enak banget bang dikata koran bekas kali. Masya Allah. Aye mau bukan apa-apa, takut tetangga aye. Punya anak perawan, cakep, demplon. Ada orang minta gitu aja bang. Dikasih sama orang tuanya bang. Nyesel orang tuanya sampai sekarang. Nyesel bagaimana bang? Gimana nggak nyesel bang? Jalan buntu menuju taman bang, dulu bisa lewat sekarang di tembok. Punya menantu bang ternyata preman. Eh bang, disuap orang dibuat mabok. Masya Allah. Itu bang nggak bener bang. Ayah yakin bang Job nggak kayak begitu bang. Alhamdulillah bang. Lagi juga bang, kunci gembok, kunci bergantung, lame-lame bisa berkarat. Orang mabok kagak ada yang beruntung bang. Rugi di dunia, apa lagi di akhirat. Bener banget bang. Tadi abang bilang ada syaratnya bang? Ya ada bang, jelasin kok. Si Mustafa keneknya Ustin ke pasar Minggu cari angkutan. Syarat-syaratnya abang tolong sebutin. Insya Allah kita bayar kontan, cash nggak pakai kredit ya nggak bang? Oh jadi abang minta syaratnya? Iya bang. Bang dengerin baik-baik bang. Bang burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Pak Haji Rohmat mencari mantu, tak pandang harta bang. Asal lagi sembahyang dan punya banyak kontrakan. Banyak kontrakannya itu gak bagus bego. Lah kan. Ya itu mah urusan keluarga, gak usah diomongin. Kalau bisa sih boleh, nggak apa-apa, Bang. Bang, maaf ya, jago aja emang kurang ajar dikit, Bang. Iya, Bang. Nih, Bang, syaratnya, Bang, ya. Dari rumah menuju taman, pintu terkunci, Bang, susah keluar. Syarat pertama, Bang, kudu seiman, harga mati, Bang, nggak bisa ditawar. Ayo setuju, Bang. Iya, Bang, bukan apa-apa. Ini kan menyangkut anak cucu kita ke depannya nanti, Bang. Ibarat kata, Bang, buah duku dari Palembang, duku muda boleh orang kasih. Beda suku, Bang, bisa ditimbang-timbang, beda agama, Bang, nggak ada toleransi. Benar banget, Bang. Bang Jo, di sini, Bang. Alhamdulillah, Bang. Main bola, main di taman. Bola satu beramai-ramai. Alhamdulillah, Bang, kita udah seiman. Sudah barang tentu, abang dan rombongan, ayo terima. Jadi kita diterima, Bang. Yuk, yuk. Bunyi buset. Tadi kata lu udah diterima, Bang. Belum masuk. Baik ya, syarat baru satu udah pengen masuk, mau madam. Bentar dulu, di mana-mana, Bang, ada syarat pertama pasti ada syarat selanjutnya, Bang. Nih, Bang, ya. Pakai sepatu pergi jalan-jalan bersama keluarga ke taman mini. Ki Rohmat, Bang, cari menantu yang bisa main pukulan agar dia bisa ngajaga kalau punya bini. Bagaimana maksudnya, Bang? Abang gak paham-paham juga ya. Ayo jelasin nih, Bang. Iya, Bang. Ibarat kata nih, Bang, Neng Sapa sama Bang Jo udah nikah nih, Bang. Pergi malam-malam berduaan. Neng Sapa digodain sama orang nih yang jago-jago yang jelek-jelek pada ini nih. Terus Bang Jo nggak bisa main pukulan. Lah enak banget Bang Jo ini nikah, gue berantem, Bang. Abang nggak usah khawatir, Bang, kalau kayak begitu, Bang. Ini mohon maaf ya, Bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi, Bang. Iya, Bang. Yang namanya orang Betawi kudu punya jurus selangkah dua langkah. Betul, Bang. Punya tanah tanemin sawi, badan basah abis mencangkul. Kurang sempurna aku anak Betawi kalau belum bisa main pukul. Betul banget, Bang. Tapi itu kan Betawi tempo dulu. Anak sekarang mana ada yang ngerti? Sekalinya ngerti juga dikit, Bang. Bang, dari Sentul ke Tanah Abang beli kain saten potong yang lurus. Kalau betul itu kata Abang, saya pengen lihat, Bang, pengantin jalan sejurus dua jurus. Wah, ya Allah. Abang kalau ngomong yang bener lah. Nah, bener banget ya, Bang Haji yang minta, Bang, bukan aye. Nah ini pengantin udah rapi banget, Bang, udah ganteng. Itu kan kata Abang saudaranya, Bang. Bang, nasi belum matang namanya Aron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Betul, Bang. Bang Jo gantengnya kayak pemain sinetron, Bang. Masya Allah. Sama Aldebaran beda-beda dikit. Iya. Boleh, Bang. Ini diwakili nih, Bang, ya. Boleh deh, Bang, kalau itu, Bang. Bang Patin makan paye, Abang Pratin mainan aye. Boleh, Bang, mainan lo, Bang. Udah dong. Tadi contek sama dia. Busuk. Bentar banget. Depan biar kelihatan. Bagaimana, Bang? Itu sih udah cakep banget, Bang, Bang. Tapi kan saya minta isinya, Bang, bukan kulitnya, Bang. Bang, buah labu bakal dagangan. Lupa tuh, gue jadi pantunnya gara-gara main di kampung. Nggak apa-apa, Bang. Nih ya, saya kasih pantun, Bang. Anak kecil lewat jembatan layang kudu Iya, Bang. dituntun, Bang. Jembatan layangnya, kalau emang lu lupa pantun, kalau jangan Oh, lu juga lupa kan? Ya, sama-sama lupa, Bang. Tos udah. Terima aja. Iya dah. Taruh dulu, Bang. Bang, beli labu di pasar Mampang, beli labu di pasar Minggu, jangan pilih mateng, jangan yang busuk tuh. Baru benar kayak gitu, Bang. Benar, benar ya? Benar. Benar, Bang. Bang, beli labu di pasar Minggu, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang nih bisa jatuhin aja punya palang pintu, Bang. Bang Jo yang datang saya persilahkan masuk. Waduh, dia mau main-main, Bang. Jadi ayah kudu jatuhin abang punya palang pintu. Udah, ayah siapin, Bang. Bang, kalau kedipin mata mau cari menantu, lu kudu cerita biar orang-orang pada tahu. Jangan kata cuma palang pintu, Bang. Buset. Palang kereta, dia injek dari tahu. Abang lo bikin rujak nanas. Biar gue cukain. Abang lo bikin hati air panas. Emang itu yang gue harapin. Gua rukam di pinggir kali, pasang gubuk di tengah sawah. Di sana ngajak berantem, di sini ngajak berkelahi sampai ke gebuk, Bang, tandanya kalah. Mari jago, Bang. Bang, jago ayo. Buset. Masih kurang. Bang, jalan-jalan ke kampung Muara, lewat jalan tol naik mobil derek. Bang, saya mau tanya, ini juara. Kenapa? Dia bentuk korek. Bentuk korek. Lawan dong ya lah. Bang, abang bilang lewat jalan tol naik mobil derek, punya duit 3.000. Ayo bukan jauh orang pentol korek, Bang. Ya, terus apa, Bang? Pentil jambu. Sama aja, ke jambu, nggak beda jauh. Bang, Muara yang dulu nyangkut sekarang jadi pemancingan. Abang kalau bawa juara yang keker, jangan yang cacingan. Udah minum obat belum? Udah minum cacing. Bang, kurus-kurus gue tenteng 7 hari 7 malam kagak diloteng bang. Jangan tentang badan gue kurus nggak benteng bang. Abang tahu kebo? Tahu bang. Gua tendang yang serang nggak genteng. Bang, gua kicot dikejar bang gua hitam, mau sampai bacot kita berantem. Rocking lah. Lo kalau main lanjut aja, duit urusan gua. Lanjut. Lu berantem banget. Udah siang panas bego. Tuh. Jago gue nggak nonton deh. Sekarang gini aja, lu berantem bareng berdua. Udah, biar ngeliat duit. Udah berapa? Ya. Boleh. Terus, kita main back. Tenang aja. Banting. Tuh. Rasain lo. Ini tadi yang ngalahin pentol korek, bilang pentol korek siapa itu? Aduh. Ini kita pengen jadi nikah ini kalau kalah. Bang. Gimana bang? Tenang bang, ayo masih ada jago lagi. Masih ada jago lagi. Ini baru ada aja bang pentol korek bang. Tenang bang, masih ada lagi. Oh masih ada lagi. Jalan dulu. Buka dulu. Ya. Musik dong. Tuh. Dah. Ini abangnya lagi. Ayo udah siapin bang, jago ayo. Siapa sih pertama aku? Oh, Lip, Paco. Jangan jauh-jauh. Lu kayak jago aja. Nih bang, kenalin jago aja. Apa? Lupa gue cok. Daun kelor enak dimakan apalagi dicampur ikan pete bang. Bener juga bang. Ini jago aja bang. Bang kenalin jago aja. Nih. Siapa namanya? Hah? Namanya siapa? Ridwan. Oh, Ridwan. Ridwan. Nih bang. Daun kelor enak dimakan apalagi dicampur ikan pete bang. Bener nggak bang? Nih bang jago aja sama pelor aja nggak mempan bang. Mempannya apa bang? Pantat jande. Masya Allah. Lawannya. Oh, lu lihat. Ini abangnya. Lu perlu hati-hati apa gue yang lawan? Gemeter gua belum. Lawan ini. Hah? Biar ini jadi urusan gua nih. Bapak. Iya. Oh, kira kalau gitu. Kalau lu ngelawan dia enggak usah pakai golok. Oh iya, udah pasti. Ya kan? Udah barang tentu. Oke, siap. Ngelawannya dulu. Hei, bang, jadi durhaka dulu lu suruh kalau udah kalah baru lu. Apa aja kan? Lu kagak sabaran gua. Bang, badan kurus rambutnya dikepang. Buka baju tinggal kelihatan tulang. Tujuh jurus bang jampang. Pala gua maju, lu bikin hilang. Udah deh. Goblok. Goblok deh. Lu pala dia bikin hilang lu lawan siapa? Nah, semalam kan emang gitu. Pala dia bang yang bikin hilang bukan lu. Oh. Baju hitam, celana hitam bang. Ke penghulu ngajak ayu tinting. Di sini lu ngajak berantem, di sana lu ngajak berantem. Lu kangkung lu gua banting. Lahan, Pak. Bang, kalau ular sawah, ular beludak, dia berjalan di tanah ya. Kalau emang abang bertindak, apa boleh buat air layanin. Layanin bang. Apa? Itu menang umur doang bang. Lagi banyak. Banyak lu mau tahu orang. Tuh. Iya. Biarin. Nggak apa-apa nyala lama orang tua, soto aja capek duluan. Iya, biarin. Stop lagi. Tuh. Tuh. Orang main bingung dong. Jangan kalah, Pak. Tuh, ayo Bang Joyo. Ayo. Tuh kan orang tua baru main sejurus udah capek kan? Bang Jo, kalah lagi gimana ceritanya masuk Bang Jo? Gue penasaran. Kali lagi. Lawan Bang, masa kita kalah. Kalau sampai kalah Bang Jo nggak masuk, tanggung jawab Pak. Lu udah rapi banget. Nggak jadi nikah ini. Iya, makanya gue udah menang. Ya, kan? Beres, pokoknya beres. Tuh, ayo. Tuh, aduh, Banting aku. Bang, ke tukang bambu pilih yang lurus, naik jetek ke muara. Udah rubuh baru setengah jurus, ilmu masih cetek, lu mengaku jawara. Buset bang, pergi ke seberang naik getek, nggak ada kudu kita renang. Ilmu dia masih cetek bang, wajar bang. Jago abang bisa menang. Wah, ilmu dia masih cetek, bang lagi. Bang Jakarta kamu Betawi, si botol hijau ngumpet dalam gua. Jadinya tadinya gua takut jadi berani, lantaran di sini bang. Ada calon bini gua. Lah mana bang? Neng. Kecil bang. Mana neng? Orang ada kali. Yang imut. Bang, ke Tanah Abang sampai Jatinegara beli layangan. Bang, samping abang jawara. Emang apa? Lah saya kira bayangan. Oh, buset, bukan bayangan. Bang. Apa tuh? Kaki berdarah tuh. Oh, iya. Kaki berdarah kena beling, bawa pacur pergi bang. Oh iya. Abang punya jawara, keling. Ini tukang pukul apa tukang areng? Buset. Lawan. Bang, ayam jago, ayam betina, ayam negeri baru netes. Lu boleh jago di mana-mana, nyari lu ke pites. Buset, berani-berani mau betis gua. Bisa gongo di sini gongo. Gongo hitam jangan dimatiin. Bisa bego di sini jago, nyari kita buktiin. Katain bego kan? Iya, lu lawan dah. Pokoknya lu main aja, tenang. Itu urusan gua. Siap. Nah, ini. Masih ada.